Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче пӗлӳ ҫурчӗ ҫӗкленет. Шкула ҫак уйӑхра туса пӗтермелле пулнӑ. Мӗн сӑлтавпа строительсем ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлеймен? Ачасене кунта хӑҫан йышӑнма пултарӗҫ? Ҫакна Елена Дмитриева тӗпчерӗ. Кашмашри пӗлӳ ҫуртне 2020-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче тума пуҫланӑ. Унӑн хакӗ 171 миллион тенкӗ ытла. Ӗҫе модуль строительство компанийӗ пурнӑҫлать. Контрактпа килӗшӳллӗн шкула кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче хута ямалла пулнӑ. Анчах подряд организацийӗ графикрен юлса пырать. Ҫакна район администрацинче проектпа смета документацине улшӑнусем кӗртме тивнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ку вӑл хушма укҫа-тенкӗ тата вӑхӑт. Калӑпӑр, малтанласа документ тӑрӑх спорт площадкинче хӑйӑр сармалла пулнӑ. Халӗ вара ун вырӑнне хальхи вӑхӑта тивӗҫтерекен резина сий хума, чупмалли хушма ҫулсем тума йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне ытти ҫитменлӗх те ҫиеле тухнӑ. Кӗркунне пӗлтӗрхи ҫул ӗҫсем пуҫласассӑн малтанах пирӗн паллӑ пулчӗ, мӗншӗн тесен свайсем дополнительно перерасчет тума пулса экспертиза урлӑ тухма пулчӗ. Подрядчик уйӑхлӑх ытла ӗҫсене чарса лартрӗ. Ун хыҫҫӑн те тата хӑй проектне уже экспертиза тухнӑ хыҫҫӑн тӗрлӗ улшӑнусем кӗртмелле пулса тухать. Кашни постоянно ҫана. Ҫавӑнпа та паянхи кун задача тӑрать пирӗн проектантсемпе пӗрле ҫак тепӗр хут экспертизӑна кӗрмешкӗн. Улшӑнусем, кӑлтӑксем, мӗншӗн тесен хӑш-пӗр проектра палӑртнӑ хӑш-пӗр япаласем даже производствӑран снимать тунисем те пур, ун пек чӑксӑксем те пур ӗнтӗ. Кровльӑпа илсессӗн те сметӑра оцинковка ҫырса хунӑ, проект ҫинче крашенный листра ҫавсене улӑштармалла, ҫав ӗҫсене туса ирттерсе пӗтӗмӗшле сметӑн те хут экспертиза кӑларма пулса тухать. Халӗ мӗнпур ӗҫӗн 70 процентне пурнӑҫланӑ. Алӑ ҫын ытла тӑрӑшать кунта. Рабочисем шалти пӳлӗмсене хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ, стенасене тикӗслеҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ, урайне плитка хураҫҫӗ. Унсӑр пуҫне электричество, ӑшӑ тата сивӗ шыв, газ, канализаци хатӗрӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫурт тӑррине витме пуҫланӑ. Шкул таврашӗнчи лаптӑка тирпей-илем кӗртессипе те нумай ӗҫ тумалла. Урамри благоустройствӑсен 50 процентне туса пӗтернӗ, ку ӗҫсене хӑвӑртлатман те, васкатмалла ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫак проект улшӑнусем кӗртесси ыйтусене кӗске вӑхӑтра татса парсассӑн ҫак объекта пӗрремӗшӗн тепӗрне туса пӗтерсе сдавать тума урӑхла пирӗн майсем ҫук. Ҫӗнӗ пӗлӳ ҫуртӗнче 108 ача вӗренме пултарӗ. Кунта вӗсене тӗрлӗ енлӗн аталанма, тивӗҫлӗ пӗлӳ пама майсем ҫителӗклӗ пулӗҫ. Пурнӑҫне ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑнтарас тӗллевлӗ ҫамрӑксем валли агроклассем уҫма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.